ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong the thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau UMLA ka Amlarem constituency bat chief advisor ka Sarkar Jelau ba Lakman Rambui ulaple ya ka jingtei ka batmai jong ka school Pedengkarong Government LP School ha ka jingelang ka ba ipo iping ka balalong haplau jong ka school ya gani ka ying school batmai ka badon hinyo kamra latei hapo ka mission education jong ka benta ka ba ar lani ka phase 2 ya ka jingelang ple la penyai dau ba Coleman Poshna wahe shnong jong ka Pedengkarong bat layo ya ka jingkren lengkot nau block development officer jong ka Amlarem block uba Jimelim USD SEO ka Amlarem uba Silamin UXMDC uba Lamdi Bok Sumer kumjo nau head teacher uba Silverstar Sumer nalor kiwe lapen pho pen pieng ya ka jingalang da ki jingruai jingshat balai shimenta da ki khna school ki samla ka shnong bat na ki kanhon SHG ha ka jingidon lang jong kinong hikai ki kimegi kipa ki nong yalam shnong nalor kiwe ukong san uba Lakman Rambui ha ka jingkren ula perto ya kinong hikai ki kimegi kipa bat kinong shong shnong na ka benta ka jingtre stom ka jong ki kat hadu bakilayo ya kani ka ying school ka batmai shushu ulaong hapo ka 7 Amlarem constituency ladon kumbal live kandai teli gieng school kibalala ban shna hapo ki sansnem kibaladem bat dangdon ru ki jingtrei ki badang yai Hari ini nak high school zaman tak ski life road trip ubnai ubakhandai arja usau iran lang hari jaka rengkat kinong hikai rabas shlong kinong sakas mubha kikna school kinong kene kinong pa jong kasnong Pedengkarong rengkat rabas sakas mubha baniran lang baniasa kilang ya kane jingklip lang buram ya kane ying school mai jong Pedengkarong Government LP School Inauguration of Pedengkarong Government LP School by Sri Lakman Rambui, Lapalam A, in presence of H. Comfort Star Lamin, in charge of this Amlarem, Sri Kamaniel L.C. Manlim, SBU Amlarem, Sri Coleman Poshna, Vashna of Pedengkarong on 30th of September 2024, sanction amounts of Salak, that Nyojar South South Pupra, other mission education phase 2. Bleshbun kaneri school kedai mentara di Lapan. Ya gini morendom kan pulih tang batu kan ne gini kentin giba dorbar kalau thọ hagen ni kot leng kedap ka bangin saya ban ai te kabun kong kamurndom bala ai da kator bar snong Pedengkarong ha Sri Lakman Rambui local MLA 7 Amlarem constituency ha galai Februari September aracar arbusal snipli ya ka Pedengkarong Government LP School Primary new building the snowba andala ai ya thapti baro ipat ba jong kasnam Kasorta kalapun seluruh ke self help group santli ke self group guna nangne dagi paulak kasorta kala ai yara yaki makin seng yaki kamla jom dem tak tahu ngite ben trishto kajing nang diksak badan kam papinla bentre kane ka jaka jongi kade kepala kerkhul lagi ble kebadon kibon ki jaka jwa kai perthei mar tamma ka jwa jeng ka ji jin jwa kai perthei ki jaka jwa kai perthei kin long ki piang ja
jongi ladang ye trelang ki borsnong ki trajaka bat ladang inang mantene pensa ya kamarian kamau bangi de mantene pensa ya kamarian kiksaj am lampung hangte kibe itnat kaji yajat nang ne sete kibe itnat terter de takadaw ngimde balong iknam samla kibe do jingkermen bat kowe kibe kam galong ba haba pipule kot wat pelek jibut tang hakba pule pelek ro kumno pinyarap yaki kibe kikpa wat ken po ya kanong no kam wat ong batang tu batray sarkar ulay badang kam dan jan apa ngakemau ngakemau kibapun ngakeli kikon yang pigi tray ayu yang om dan kam dan jam hadang nakeli pnia oh udan la kakam ka ba uyo kajinyon ulong palat banyaw tu batray sarkar rebonsen hanyi kemikpa ngikay ba tang ubatray sarkar ubadan kam dan jam rebaro ngidong kibaklem kam klem jam de takadaw wang kibring dan jikermen bahkan ngapor kam de isu bangin sngew kan wan kita kiba penbig ngei kan election MP bradep kiba pun kibalabe hakata kabawan tra ikasinsyar kadar kabakunta kumne temau anam don bala banirap ye pi like tan galade yalade am don nuhero wanu pleiru uang ya ublay yarap ya gitu gibayrap dalade yalade anam dan manong na bala kajing tristam gajang pi kaji atli jang pi pos snok den karong kade kata ka banirap ya pi kibon gid nong mikmat mata kilay klem ka kajaka ban penpau baki kwa penkela ngaong penkela shwa kumnawa penroy yakin lang salah ngilong nong mikmat ngimpa balik perta syawe syar tengi wan perta hapok si jongi kumno bangin yo ya karoy kapal baro gibriu ya ut ya te kesurok na amrem syapring sikap ngala ngakwa ben ongipi katu kesurok hakas putrik ubnai akos ubnai September ladip sang syamnya ka hak syuruklu kita kini ginong nikmat hanos nem ngilayo kasurok hapo amlat khur hatang buli surok dan sikap surok narang surok amlanay surok muput surok dem tring ngidey ginong nikmat iba pek ya kakia kasyon ngilayo eg school hapo pamtubu ngilayo ya ka school hapo darang hapo padu terte ngilayo ya kayin school hapo terang belang apa primary school nilayo bante ya ka dispensary hapo ayurvedic dispensary hapo terang belang bat hapo nambre kita kini ginong nikmat ban syupendek yo pajba ngikwa ban kren da kikam ngawanang ni ban kren da kikam kumba ubabu ulaong mene banganga wanang ne nado bangalong nom nikmat ngiwan play yak opa primary jong pi ngi playo yak isrok layo umbam ni layo yak communication layo yak school layo yak subsentar jong pi hoy dang bon gibagi dan kam ngin satrekam dai piro piliban peke kunno mano ue ibat trekam ngalabenta kajing bit kajing biang kajang pi